We took a very yellow can of Squirt and made it sweat, and sweat, and sweat, to burn its calories and turn it into Squirt Light. The same Squirt without the calories. When the heat is on, squirt it. Cuidado, usted puede ser una víctima más de la combustión espontánea. Controle la temperatura de su cuerpo con Quitaset Squirt. Este magnífico refresco de toronja lo mantiene muy fresco y aún en el calor más intenso. Permítame hacerle una demostración. ¿Ya ve? Aquí sigo, sano y salvo. Fíjese bien. Aquí estoy de nuevo. Gracias a Quitaset Squirt. When the heat is on, squirt it.